سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله افتتح كتابه بحمده فقال: الحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله افتتح خلقه بحمده فقال: الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. ثم الحمد لله اختتم كل شيء بحمده بعدما ذكر معالي أهل الجنة ومعالي أهل النار فقال: وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا ربا سواه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدين وأيتها المشاهدات، نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dẽnde d pẽgda Wẽnde, Wẽnnaam la soab ning sẽn sõm ne pẽka. Wẽnnaam maan tɩ d yɩ wẽn pẽgdba. Dẽnd d sẽn pẽg Wẽnnaam poore, d kosa pʋʋsg la tɩlgre n kõ tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam la a zak rãmb la a sahabse la ned woo neda n na n pʋg nabiyaamã na-karema n tɩ tãag dĩin dolb raare. Dẽnd yẽ fãa loogr poorẽ, ad yaa sũnu kãsenga la wẽnd barg pʋʋsgo ne wẽnd sẽn leb n segl dũnna yibeoogã tɩ le seg taaba GP kamera rãmbã taoore n na n sõs ne taaba Wẽnd n yeele a nabiyaamã n yeele tɩ d kot Wẽnde Wẽnna kõr sõsg yel-sõmde. Dẽnd mikame tɩ wãna tõnd da sõsa ne taaba kamera GP kamera rãmbã taoore n wilg taaba tɩ Wẽnnaam yaa soaba n gẽeda la a nongẽ tʋʋm n be tɩ sãn tʋme yaa tʋʋm n yɩt sabab n takd Wẽnnaam nonglem n kõ fo wa kazalika tʋʋm me n be tɩ yaa tʋʋma tɩ ãdem-biis yam sã n duum ne tʋʋm kãnga a takda Wẽnnaam gẽeg n sika zugu. Dẽnd yẽ soabã zug la d wa n yãnes yã n togse tʋʋm sãnda la mikame tɩ yaa bõe tʋʋmã yaa wʋsgo tʋʋm-beedã buud yaa wʋsgo n takd Wẽnnaam gẽeg n kõt neda. Dẽnd tɩ na n kell n sãag ne tʋʋm bãmb taoore. Dẽnd la rũndã tõnd sẽn na n yik tʋʋm ninga a pipi yaa bõe yaa tʋʋm ninga ãdem-biis sã n wa bas ya n pa tʋmdẽ bala fo sã n yetɩ fo basa tʋʋmd n ka tʋmdẽ rẽ lame tɩ fo rɩk tʋʋmdã toon tʋmdẽ ned ka tõe n bas tʋʋm woto bala zaalem yĩng ye. Dẽnd tʋʋm ning sẽn tõe n tak Wẽnd gẽeg n kõ ãdem-biiga yaa bõe yaa adamul amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Sã wa mik tɩ ãdem-biiga wa n tɩ vɩɩ dũni wã n pa sagn ne manegre la a gɩdg ne sẽn kisa ad yẽ yaa tʋʋmde n tõe n tak Wẽnnaam gẽega n sik ãdem-biig zugu. Wilgame tɩ yaa bõe tilqa'iyan pʋgẽ bala fo sã n wa ka sagn ne manegre la gɩdg fo sã n wa ka sagn ne manegre la a gɩdg ne n kisa wilgame tɩ yaa contraire la fo na n maane bɩ maana fo na n sagenda ne sãangã la a gɩdgd ne manegre. Ãdem-biig ka tõe n vɩ n ka tʋʋmd wa tõnd sẽn togsa. Dẽn tɩ Wẽnnaam sẽn maan tɩ sagn ne manegr la gɩdg ne sẽn kisa yaa wa a yiba yaa mik tɩ bõe Wẽnnaam n naan ãdem-biisã a ninga yõor yam lee ãdem-biisã nengẽ. Wa kazalika wẽnd sũur pʋgã la a hikmã pʋgã, a leb n maana soetan tɩ be ãdem-biisã pʋgẽ, tɩ soetan me rata wẽnga ne ãdem-biisã, la a ka tõe n paam ãdem-biisã fãa wakat yɛng pʋgẽ ye. Mikame t'a sã n wa pirsd sãnda tɩ b tʋm wẽnga, tɩ b sɩd dat wẽngã n tʋme, sãnda me n be sɩd zugu la min t'a zagd dãmbã n digd ne ninga wã, yaa soetan n teesdba. Dẽn tɩ wẽnd dat tɩ wakat kãng masã bɩ tõnda neb nins soetan sẽn ka tõog wakat kãngã wã, tõnd vɩlg n nek neb nins soetan n tõoga, la b sẽn sak n pɔgb yõorã yam leega tɩ b ra tʋng woto tɩ yaa Wẽnnaam kisgu. Tɩ yẽ dalila yaa bõe? Yaa Bani Israil dãmba. Wẽnnaam togsa tõnd alqur'ana pʋgẽ tɩ bõe? Tɩ lu'ina allazina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa bni Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluh, labi'sa ma kanu yaf'alun. Tɩ ad Wẽnnaam gẽega la a kãab beeno la a yolsg rig n zãaga Bani Israil dãmba, b kãab b lame la a Nabi Dawuda wa kazalika la Nabi Isa n kãab-ba. La sababa fãa yaa Bani Israil dãmbã meng yaa sãamdba, la b yaa maan, b yaa kɩɩsdba, yaa maan n zʋʋg todg rãmba n yi maan n zʋʋg todga la b kɩɩsã pʋgẽ, yaa tɩ b ra ka yɩ n gɩdg taab ne sẽn kisa, la b maan wãna la b pa yɩ n gɩdg taab ne sẽn kis ye. De tɩ Wẽnd yetɩ ad b n tʋm tʋʋm ninga wã a yɩɩ wẽnga, dẽna b sẽn ka gɩdg taab ne sẽn kisa, wilgame tɩ b ra sagenda taab ne sãanga, la b gɩdg taab ne manegre. Tɩ yẽ gilla kɛp yaa sabab n takr Wẽnnaam gẽeg n kõt ãdem-biiga. Dẽn tɩ Wẽnnaam kãaba bãmb woto la ka bãmb ye, leb n yaa ne tõnd fãa. Ned woo ne zamaan wa zamaan sẽn wa n tɩ be n tɩ neb sã n vɩ ne taaba n ka sagn taab ne maneg, la b pa gɩdg taab ne n kisa, a yaa sabab n takr Wẽnnaam gẽega, la a yaa sababu n tusd Wẽnnaam yolsgo n zãagd b rãmba. Dẽ nabiyaam me le tar b hadisi, yaa hadisul kudsi sallallahu alaihi wasallam. Wẽnd meng n moon n yeele, Wẽnd mooname n yeel tɩ bõe? Ya ayuha nnasu. Nabiyaam yeelame tɩ Wẽnnaam mooname n yetɩ: ya ayuha nnas, inna Allaha aza wa jalla yaqul murru bilma'rufi wanhaw anil munkar. Tɩ yaa yãmba neba, sagl taab wʋsg wʋsg ne manegre, la y gɩdg taaba ne sẽn kisi. Tɩ sã n saga taab ne manegre, la y gɩdg taab ne sẽn kisa, ay y na n paama tɩlgre. La y sã n wa ka maan woto, bɩ maana y sã n wa ka saga taab ne manegr la y gɩdg taab ne sẽn kisa, maam Wẽnnaam na n gẽe lame, na n sikame gẽeg y zugu. La dẽn taoor tɩ m gẽega na n ka sig zugu, bɩ yãmb modg tɩ gẽega ra sig zugu ye. Tɩ ad sã y sã n ka tʋm woto, bɩ maana d sã n ka saga taab ne manegre, la d pirs taab ne tʋʋm sõma tʋʋma, la d gɩdg taab ne wẽng la sẽn kisi, adam y sã n bas woto tɩ maam Wẽnnaam gẽega sig yaa min qabli an tad'uni fala ujibukum, ad y sã n bas woto, maam Wẽnnaam gẽega na n siga y zugu. D gẽega sã n sig zug me, y na n kota maam Wẽnde tɩ m sig gẽega n bas yã, tɩ m zẽk gẽega n bas yã tɩ m pa zẽkdẽ ye. Dẽn Wẽnnaam gẽeme sãn sigi, yaa bãase, yaa fare, yaa talemdo, yaa pel n yɩgse, yaa kom, dẽn tɩ bõe, yaa bõe basam yam kaalgo la Wẽnnaam na n dɩk n soos yã. Sãn soosi woto me tɩ boon Wẽnd tɩ Wẽnnaam zẽke, Wẽnd ka na n dee ye. Tɩ bõe? Wa tasaluni fala utikum, la y kot maam Wẽnnaam yolsgo la yõodo la neema, tɩ maam Wẽnnaam maan wãna n pa na n kelg ye. Wa tastansiruni fala ansurukum, la y kot maam Wẽnnaam sõngre, tɩ maam Wẽnnaam leb n sĩnd m noore n pa na n sõng ye. Dẽn tɩ wilgdame tɩ ad saga taab ne maneg la gɩda taab ne n kisa, yaa tʋʋm bede tɩ neb sã n wa bas woto, a takda Wẽnd gẽeg n kõ. Yaa sã n tak n kõ, yaa masɩɩb bal na n paam yã. La tõe yeelame tɩ tõnd sẽn vɩ tõnd dũni wã, tõnd sẽn vɩ rũndã, tɩ masɩɩb rãmbã pid wã, a sabab rãmbã yẽ yaa wʋsgo, la a sabab bɛdr pʋga n tɩ yɩ a sabab bɛda pʋga yaa yel-kãnga, bɩ maana yaa nebã ka pirs taab ne manegre, la pa gɩdg taab ne sãanga, la n tak masɩɩba la fitna rãmba, la bõe la zɩɩmã raagre, la bõe la wẽgda wʋsgre, la sãangã wʋsgre. Dẽn tɩ ned fãa kot Wẽnd ne laafɩ la paoongo, ay tɩ yaa ket yaa wa ka kote bõe yĩngã bala Wẽnnaam gẽega zoe n siga d zugu, tɩ d kot Wẽnde siga yemsã zugu, tɩ d kot Wẽnde tɩ Wẽnna sõngdo. Tɩ leb n puk nina sag taab ne manegre la d gɩdg taab ne n kisi n paam tɩ d kosga reegdẽ tɩ d sã n yel Wẽnd t'a sõngd bɩ a sõngdo dẽn Wẽnd n sakd sõngre. Dẽnd yell sẽn na n paase ãdem-biig sẽn na n tʋm tɩ Wẽnnaam gẽ yaa bõe? Kitmanu amri min umuri diini li ajili dũniyã aw li ay garadin kaan. Yaa ãdem-biiga Wẽnnaam sẽn na n wa loka dĩinã bãngre t'a mi dĩinã bãngre la a solg yelle n yaa dĩinã yelle bũ-ning t'a na paam dũni maan yaa sabab ning n kɩta solg yella Wẽnnaam na n gẽelame. Bala Wẽnnaam sika dĩinã yɛl n be dĩinã pʋga tɩ fo mengã mi tɩ woto sakdame woto ka sakde la dũni raab yĩnga yɛl ning tõe n wa sakdame yaa neere tɩ fo sã n yet tɩ sakdame fo ka na n paam dũni ye tɩ fo me maan wãna tɩ fo rĩ yel-kãngã n na n nebã yaa ka sakde maa fo sĩnda n ka na n yet tɩ sakdame ye maa yɛl ninga pʋgẽ ka sakdẽ tɩ fo me n da dũni tɩ fo sĩnda n yet tɩ sakdame. Nên a yiibã fãa zem tɩ yaa n saka tɩ fo sĩnda yaa n ka saka tɩ fo yet tɩ sakdame a takda Wẽnd gẽeg n kõ fo ne Wẽnnaam yetɩ bõe? Wẽnnaam me yeela Qur'aana pʋgẽ tɩ bõe? Inna allazina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyannahu linnasi fi lkitabi ulaika yal'anuhum llahu wa yal'anuhum lla'inun. Tɩ adb rãmb niisba n solgde tõnd Wẽnnaam sẽn siki sẽn yaa vẽenem la kãnegre tõnd Wẽnnaam sẽn sika masã la d vẽnega n kõ nebã poorẽ masã tɩ be alqur'aana pʋgẽ bãmb dãmba Wẽnnaam kãabg be b zugu nen mumin dãmbã la nin-tɩɩdsã fãa kãabd-b lame. Dẽn tɩ fo sã n yaa bãngda n deem n solg dĩinã yelle a takda Wẽnnaam nong n kõ fo n loogd sõsame tɩ bãngdbã paoogre a yaa zu-beed tagemse la bãngrã me bãngdbã me sã n paam bãngrã n dɩk sɩda n solge n na yɩl n tɩ nebã ra wa paoog bɩ b zoet nebã nongo Wẽnd leb n gẽeda bãmba. Dẽn bãngdbã me bãmb sẽn sõm n gũus tɩ nebã ra paoogb n wa paam yella bãmb me sõm n gũusa neba n da wa solg yel dĩinã pʋga n yaa vẽenem la sɩda tɩ wa tak Wẽnnaam gẽeme n sig bãmb me zug ye. Dẽn yẽ yaa woto. Dẽn yell n paasde n paasa tãabo yaa bõe? Yaa azina walkazib wa takabur yaa yoobo la zĩrim-beedo la waoog n menga dat n wilg tɩ ãdem-biig sã n wa rɩk bãmba b tãaba n maana tʋʋmde yaa sabab n takd Wẽnd gẽeg n kõta yoobo la zĩrim-beedo la waoog n menga. Dẽn a yella fãa yaa yel wẽemse t'a yɛla dũni pʋgã yãmb vɩɩmã pʋga a deng na sãamda fo nedengã la a sãam fo burkinda fo wat n ka tar zug n tõe n gome sɩda fo n teg n yaa soaba ko-moonegã meng wat n ka waoogd foo ye ne fo sẽn yagd zĩrim-beeda n belsdba n na n maana woto n tõe n maana woto yaoog n ka tõe n maan ye woto n yɩ tɩ yaoog n ka yɩ ye la fo gilgd masã ne sãangã ne yoobo la fo maan wãna fo n ka ta zĩig ninga tɩ fo wukus menga tɩ yãmb maanda woto yãmb yaa woto. Dẽ a yilla fãa kɛp yaa tʋʋm-beedo faagda fo meng nebã gesg pʋgẽ ka tɩ nebã wa yɛɛsdẽ a zagl bɩ yoaada a zagl bɩ zĩrim-be neda a zagl bɩ waoog n men neda. Dẽn fo mengã Wẽnd-deng n yãkda fo ziirã dũni ka n yiis nebã sũyẽ wã la Wẽnd leb n sika gẽeg fo zugu dũni ka n faag f n ning f yãnde alkiyaoom me sã n ka tuub n tall zog bãmba n ki n seg Wẽnde a fo zĩnig zĩig yaa wẽenga tɩ d kõt Wẽnd tɩ Wẽnna sõngdo tɩ d zoe n zãag yel bãmba. Ne nabiyam darab hadiis n togsdẽ sallallahu alayhi wa sallam tɩ nebã tãab n be tɩ Wẽnnaam ka na n gom neba wa kazalika Wẽnnaam pa na n yɩlgba ka n ges b alkiyaoom daare n togse n sõde tɩ yaa bõe wala ned yʋʋm n na n wa zag t'a ket n yoaada la naaba sẽn na n yaa bõe n na n yaa munafɩɩka la ned sẽn na n ka sõ talga n yaa waoog n meng soaba. Ned wilgdame tɩ bãmba b tãabã ka wa ned yʋʋm n zag t'a yooda ned sã n yʋʋm sã n zag t'a ket n yooda yaa sɩd yaa wẽnga la foogã yʋʋm n ka zaga soaba fo me wẽngã n yɩɩda fo me ka paoode naaba fo n zoe yaa naab sa wa bũmb ka le tõe n paam foo ye. Dẽn yɛla wʋsg lebga sécurité bõe na n maan tɩ fo yagda sã n ka sãang la fo rata fo sãn da yaa ra-kãagre dẽn tɩ fo na n waoog f menga. Yẽ me tɩ n yeelame tɩ d wʋmda a võore la ned fãa wẽnd gẽeme la fo sã n yaa wẽnd maanam tɩ fo yaa bõe talga yaa nimbãan neda bɩ fo me pẽg wẽnd ne yẽ la f maan sugri n kos Wẽnnaam lokre la zẽkre t'a yii fo f sẽn beẽ wã la fo sãn le tɩ kẽ be n le rɩk zog yoogo yaa waoog menga n dɩk waoog meng n le sis mengã n paase yaa tõnd yaa woto tõnd ka kelgd woto dɛ tõnd yaa sɩd tɩ tõnd yaa tala la woto wã dẽn a gilla fãa kɛpɩ sã n yaa sɩda ka fo na n gom ye yãmb sã yaa talas la yãmb respectd mengã bala ka le sek fo gilgd n gomda dẽn fo yem bas tɩ neb maan gesame b na n bãngame tɩ fo talemda fo pʋʋs fo maanda sugri tɩ yaa wẽnd n maan fo tɩ yaa talga la kot wẽnd yiib zĩiga ãmba fo mengã gilgdẽ n sãamd n la f wukr f mengã la f gom bɛda wakat kãngã yel bãmba fãa wẽnd kãna na n yɩ sabab tɩ wẽnd yolsg dig n zãag fo alkiyom daare dẽnde tɩ rũndã wa bãmba b tãabã me n paase tɩ yaa tʋʋm be bɛda yaa yel wẽnd dãmba n tõe n take masɩɩb n sik ãdem-biig zugu wẽnd gẽeg n sika zug dũnika la tus Wẽnnaam yolsg n zãaga n wa tɩ ninga yãn alkiyom daare dẽnd t'a fãa gilla kɛpɩ me le yaa bũmb n wʋsg tõnd zamaana tɩ d sõm n zoe n basa lame. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.